Anglong along pen kachetoidun bang phli MLA atum do. Latum ano tong kangthong-etlo ma, amek tong kaselok-etlo ma, kabuji tong kabujidundedetlo ma, neli abangke arju ingtung. Alanglitum pini labangso alam abangke haladak clear nangji. Kopi apotsi pini Karbi Anglong alongle alongle PGR VGR alongle alam chethanvoi ahut le, kopi apotsi dak non tribal atum aphanta ako longle patta kepiji alam kephur longpo? Non tribal atum aphan longle patta piji pu alam ke ha kaprek a-district alam tong kipu ma, Karbi Anglong alam tong kipu ma, alangtum arjudunvek nangji apotlo. Seta nelitum ke manghudetlo dak ke. Athe pini ke Karbi Anglong alam chethanvoi ahut si dak ke non tribal atum aphan longle apatta kepiji alam pute kaprek alam kailo, Karbi Anglong alam si ningjepo. Lapen isi alam abang alang pu ke lahelo, ladak laso area along kedo atum aphan abangke patta pidetpo, laso longle apharman abang konatne si PGR VGR selam thupo. Ladak ke kemanghu nangji alam ase ave. Si Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo. Pini ladak Kheroni pen danglok Uttar Borbil along along stom itum non dak kaprek kaprek doubtful laso non tribal atum kacherai thip alongle abang ke pini patta pidetpo. Kaprek adim si selamji pu seta lake nanglitum matha parsikji pusi neli mathalo. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong kedo-an a-social organization atum sitame laso aphuthak apot arsikji pen matha nangji pusi neli choningri kangtung lahelo. Athe abangke pini laso apharman jongsi along kaprek adim VGR selamji pulo tangte Guwahati ason selam thai ave. Lason thot a-PGR jongsi pini Nagaon along selam damji pute hadak kroikre. Kaprek adim selam thai ave, selamji selam le ta Karbi Anglong anchot pulo tangte lake thangnat ta kalilo. Ok athu pensi a-ok kabahaji mate kitun asai si keklem. Ladak alongle along si atum kaprek aphan pu ako ladak thot si kaprek VGR selampo. Lake kekonji ke Karbi atum alongle. Le Karbi atum kedo athai alongle masi adi. Pini Karbi atum inglong aso ka akhei aso Karbi atum kedo ke Karbi Anglong along si ahempi lo. Pini ke ha Delhi along ke hadak ke komane Teron arong ave, mane Hanse arong ave, mane Bey arong avelo dak ke. Karbi Anglong alongle la Jersobet alongle la Indian a-constitution pen itum aphan nangkeraipi laso Sixth Schedule alongle along jongsi pini abangke indirectly lake Assam state government pen lake Sixth Schedule nangke-encroach akam pusi neli puji. Lasi laso Sixth Schedule nangke-encroach akam ke Assam government atum laso bidi kanglim nangkeklem Karbi Lo Charli Asong chedon thekthe. Lapen nelitum chesongji lake alanglitum jongsi laso alam jongsi ahokpet klem doji, longle apatta kepiji asai keklem pulo tangte labang nelitum pen chedon thekthe, nelitum chesong doji. Nanglitum angno neli lamthe ethe thini klardak pen lamboi kepiji aphansi neli nangtum aphan phalo. Neli kedamtang tarik 15 arni Assam Legislative Assembly budget session athu Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong alongle ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi ahemphu. Hala dak abangke majok le ninghang pen kedodam labang alongle. Lapen mane do paruhum, do ning, do paruhumji ninghang atum aphan abangke Lahorijan along chonsonsi eviction ke doponpo lapen eviction punangpo. Lasi labangso along Biswa Sarma kaningje vaidak pensi ningjelo. Vaidak pen ningje angbong pen nelitum MLA bangphli aphan inut abangphu KSA president si kechekrong, amethang si kechekrong bor-i, amen Samson Teron, alangli neli aphan pulo, Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje ahut Karbi Anglong pen bangphli a-MLA atum avedet ma, thekdun longledet ma, amek chechardundedet ma, alamthe kipu bujijedet ma, arjun thekthedet ma pu nelitum aphan nangkipu. Laso alamthe aputhak neli keningje dung helo. Nelitum aphan labangso alam nangkarbok abangphu Samson Teron, alangli KSA president pu kechekrong, rat atum nangbak kepin pen student community atum nangliphan nangbak kepin pen nangli self style KSA President Samson Teron Group pu kachekrong Therak Thap. Nangli non ka Therak pu laso armu do nangli ning along pute la Therak Thap. Langlong along land pu ke Karbi Anglong Autonomous Council putangdet aphi ke VGR, PGR ta pangrok pon-et lo ma pusi pu. VGR, PGR Karbi Anglong arlo jongsi kopine government akam aphan klem nangji, kopine rong asor aphan kethak nangji do pute lake Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction en. Dak abang nangtuji akam neli. Halabangso arni Doctor Himanta Biswa Sarma VGR, PGR alongle akenangsot do pute rong asor aphan abang, longle kave atum aphan abang keron ponji aphan ta atum matha ponpo, lapen anpar VGR, PGR ke longle konat ma thetan adim do pute hadak si atum terek ponji aphan ta atum matha det tahai pusi lake alangli Karbi Anglong pen angtan alamthe aphuthak si alangli kipu. Si labangso alamthe abang alangli monit aphan abang manghuji aphan abang la VGR, PGR ke Karbi Anglong arlo ta bang kaprek kaprek akhei atum abang ke longle pek pon-etpo pu alangli labangso kapangja pon alam abang ke alangli lake ning pen kapangja alam. Then Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje alam ke lake kaprek vet si alangli ningje. Karbi Anglong arlo VGR le do, PGR le do pen ajat a-vision enjen pen lake Karbi Anglong Autonomous Council si en labang ke clear. Alangli ta ningje dak lo, je itum dak Sarma atum, Kalita atum, Nath atum ningje itum longle nam haihe le pini Ali atum, Ahmed atum, isi kedamji aphan abang nangtum bor-i nangpo. Apotsi labang ke itum keklem ington nai, lake Constitution of India, Sixth Schedule, ho Bordoloi Committee pensi kipipon pusi alangli hosor dita ningje pon dak lo. Lasi ladak neli puthot Samson Teron aphan puthot neli alangliphan than pon ingtung, pachini ingtung lahai lo. Lasi lam kaningje mukha abang ke alangli tame Parliamentary Award mukha le ningje pon chot si meji. Athe nelitum tame pirthe thek-et pule MLA keman, pirthe thek-et lo pule nelitum assembly along dodun pu alam kali, chethan nang, chepate nang, aphi tame lason lam kangtang pen, lam kanglit pen, ining chimeme alam pen chethan chemum abang ke lake chokche. Lasi alangliphan arjudun lo, nangli chebong tungpik ma. Nangli chebong tungpik pulo tangte, kachebongji alam abang le itum chethan nang, arjudun det si meji. Arjudun thek, arju thekthe. Nelitum hala session ahut bang do ave pusitame, nangli inut thekser isen amonit pulo tangte, nangli lam kaningje charli tha. Nangli chebong meme alam si nangli kaita ningje ver. Nangli chebong ingtungpik. Si chebong ingtungpik pulo tangte, labang ke kachebongji aphan abang le arni chethikdet. Seta la Karbi alam tame, Ahom alam tame, Pao alam tame, kachethan kachepare alam kachethan no chepare no pu alam ave, chethan ni. Seta non ason alangli amek avedet ma, anu ingthongdet ma, lam buji-undet ma, labang ke lampar. Si lampar kaningje abang pu. Lasi nangli methang la chematha tha. Nangli inutvet tong tangte theklap lo. Nangli inutvet tongte chinilap. Nelitum ke MLA lo pulo tangte, hadak abang ke akhitin alam hitin bang ningje along tin si thurdun nangvoi, soidun nangkep ko. Nelitum aphan ta lam kaningje apor do. Nelitum aphan ta lam kaningje avarsai do. Nelitum aphan ta koso alam along si itum ningje nangji ma, nelitum ta si chini. Laso ateng si nelitum ningjedun. Nanglitum nangli ning ahang nangli pini ningje-unoi, penap ningje-unoi, penap ningje-unoi, penap nangji toi alam kali ke lake, nelitum dak ke klem lo dak ke. Nelitum dak house business ateng pensi itum ke klem nangkok ke. Lasi Samson Teron aphan neli nanglitum pen pachini nanglo. Alangli lam kaningje abang charli tha. Lapen lason lam kangtang chethong meme alam ningjedetji aphan neli alangliphan choningrilo. Pen halabangso arni Himanta Biswa Sarma kaningje ahok alam ke alangli VGR pen PGR alam kaningje lake Karbi Anglong pen angtan alam kaningje. Alangli labangso aphrang ni nangdetlo ke Karbi Anglong ahem ke longle hemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council. Haladak abang ke mane tangka maha do atum pulo tangte Karbi Anglong ke longle nam longle pu chinilo pulo tangte hadak ke longle nam bor-i nangdetlo, hadak ke hem dui atum ta chikimi bor-i nangdetlo. Lake eviction dovek.